Ole, tuni jingkah Pathen thu chomcha, cross hung um masang le cross um jouva huhhingna thudol chomcha kahin seinom in ahi. Vannoi leiset pumpi a huhhingna thudol hetthem theilou jeh a boina aum thei ding katahsan in. Ajeh chu Thulhung Lui khang lai chun Pakai Jesu apeng naipon. Chujeh chun Thulhung Lui khanga miten Jesu tahsan vanga huhhing chang ahipouvin, dan thu jui jeh a huhhing chang ahiuve. Tua cross a Pakai Jesu ahung thi a kon hin Jesu tahsan a kona huhhing chang ihitauve. Dan thu jui angai tapoi. Dan thu le thu lou ahitapoi. Christa tahsanna chu ahi jeng tai. Til lai Thulhung Lui lai in vang dan thu jui jeh uva sohcha ahin, ajeh chu tilai chun Jesu aum hih lai jeh ti hi sei aum jing jeh in, chomcha kangaidan le Bible a kamu dan, kanampite, kanam mipite ho henga share kahin bol nom in ahi. Ole, mite seidan chun Abraham chu kelngoi athah jeh a themchang Adam chu. Chuteng tah Noah chu kong asui jeh a themchang. Chuteng le Abraham chun chep atan jeh a themchang. Mose khanglai te chun dan thu ajui jeh uva themchang huhhing chang ahiuvin. Tu eiho khanga vang hi Jesu Christa ahung thina chu itahsan u le, dan thu jui talouva lungset man tahsan vanga themchang ihi tauve, tin huhhingna thudol hi jat chom chom a sei aum in ahi. Ole, tuni chuti ahi jeh chun ken kahin seinom chu, Pathen in Eden hon sunga chun alailung tah chun se le pha hetna theiga akoi in, chuchu naneh lhon lou ding ahi tin aseipeh in. Ahile, gul chu ahung tan, naneh lhon ding ahi tin achom lama sei dingin aneh lhon tan, chonset in alha lhon tan ahi. Chua chun Bible a chun ivet ahile, Genesis bung 3 chang 21 lam chu ivet ahile, hiche nupa teni chun sagoh keu ahi lam lhon chu akihetdoh lhon tan. Hijeh chun thingnah akil met met lhon in kaipaleng atin. Chuchu Pathen in alahdoh peh in savun atompeh tan ahi atin ahi. Savun asilpeh ati akimun ahi. Ole, hiche lai muna savun hi umji thutah anei ahi. Phaten ana ngai ding kadei. Chulai muna savun hi ipi savun ham? Hoiya alah u ham? Adam le Eve seh seh leiset chunga umna lai ahin, Pathen in hiche savun asilpeh chu, savun chu sathat ho koma agalah u hindem? Sathat ding la umpon, koi midang la um naipon, ngaito khamset e. Ole, umji chu ipi ham tia ahile Pathen hin Adam koma chu kelngoi that in lang hi in, kelngoi athahsah tan, hiche kelngoi atha thisan alon ho, akisai a apen gin ho chun Adam le Eve chun ahethem lhon tai. Pathen in, ven Adam le Eve, kasei nangai lhon lou jeh a hiche kelngoi hi, chonsetna neilou, suhset neilou kelngoi hi, natha a thisan alon a akipeh a aum banga hi, nikhat niteng tah le Pathen kelngoi nou Jesu Christa hi nangni khel a hung thi ding, nahet lhon na dinga chu nabol lhon ahi, atipeh ahi. Hijeh chun chulai savun, kelngoi kithat, savun akisil lhon chu Pakai Jesu Christa vetsah ana hi dan ahi. Hijeh chun Peter lam chun ivet ahile, leiset kisem til a kithat kelngoi nou, ati ahi. Pakai Jesu Christa hi Eden hon a kelngoi thi chun ana vetsah ahi dan ahi. Tichun Adam le Eve chate ni Cain le Abel jong gan a kithoi dingin kou ahung hi pehpeh in, Israel chate jong gan a ahung kithoi pehpeh uvin. Hiche gan a kithoi nau chu ipi vetsah ham ti ahile, ajou teng tah le Pathen kelngoi nou, Calvary Cross a hung thi ding ahi. Kei chonset jeh a kin hiche kelngoi katha jeh a kakithoi pa hi, ajou teng le hung ding Jesu Christa katahsan vetsahna ahi. Christa jal a themchang ding kahi ti vetsahna a gan kithoina ana um ahi. Hiche gan ana kithoina pa chun Jesu Christa tahsan ana vetsah u ahi. Hia chu Pakai Jesu Christa tua hi cross a hung thi tah jeh ahi. Gan kithoina chu abei a ahi dan ahi. Hichun kisei nom u chu ipi ham iti ahile, tillai thulhung lui khanglai bul til a kona Adam in jong Jesu atahsan jeh a, Pathen thu ajui. Noah te ho, Abel te ho, Abraham te ho, Mose te hon jong Pakai Jesu Christa atahsan jeh uva dan thu ana jui u ahi. Tunin jong eiho jong Pakai Jesu Christa chu itahsan jeh uva ama thu hi ijui kit u ahi. Ama chu tahsan u tiuvin Bible thu a um kisei hi jui da leu hen vangam ilhun thei kit lou ding u ahi. Hijeh chun thulhung lui khang hin Pakai Jesu Christa chu hung ding ahi. Bethlehem a hung peng ding ahi. Dangka 30 a kijoh doh ding ahi. Ahilouleh melhoi mel apupui ti ho, thulhung lui khang hin Jesu Christa chanchin ana sei, ana sei chu. Tu thulhung thah iti uva hi adih e, ama hi ahung tan, kei eilhatdoh tan ahi. Tillai a gan a ana that thao pau chu ama tah ahung tah jeh in, tun gan tha ngai tapon, ama chu huhhingpu lengpa dihtah ahung tan ahi, tia ipom u ahi tan ahi. Hia chu ama hi itahsan uva ahile, ama thusei chu ijui diu ahi. Pakai Jesun keima nei ngailut u le kathupeh hon uvin ati ahi. Hijeh chun tuni hin thulhung lui hijongle, thulhung thah hijongle, Christa a bou huhhingna aume, ti hi kaseidoh nom ahi. Hebrai bung 11 chang 24 a kona 26 chan chu isim a ahile, Mosi in Christa atahsan e kiti ahi. Hijeh chun mi masa ho jousen jong ana ngah jing u ahi. Leng Messiah Jesu Christa hi hung peng ding ahi ti themgao hon ana phondoh bang uvin, thulhung lui mite hon ana he uvin ahi. Jesu Christa Calvary Cross chunga hung thi ding ahi ti hi hetsahna hi bangin ana ngah jing uvin ahi. Tichu ana ngah jing pau chu tu eiho khang hin ahung lhun phat in iti hin isei kit tauvin. Jesu Christa hung peng ding kiti pa ana peng tan, thi ding hung kiti pa ana thi tan, tu hin ama hi ka huhhingpu ka lengpa ka kipom ahi tai, iti uva, ilungmit uva itahsan uva, hijeh chun athu hi ijui thei kit u ahi. Alim le mel tah chu mu thei hih jongleu hen, tahsanna jal a ama kei dingin ahung thi e, iti uva, Pakai thu, ama huhhingna ichanna jal uva chu athu ijui u ahi. Hijeh chun nidang laiya mite ho chun Calvary Cross a hung thi nai hih jongle, hung thi ding ahi, kei ding khel a hung thi ding ahi, hung peng ding ahi ti ana tahsan jeh uva chu Pathen thu chu ana jui thei u ahi. Tunia jong eihon jong Jesu Christan eihuhhing uve ti chu itahsan jeh uva chu Bible thu hi ijui kit u ahi. Hijeh chun tahsan ana toh bei chu athisa ahi atin ahi. Chuti ahijeh chun cross um masang le cross um jouvin jong, hoi koi hijongle Christa bou chu huhhingna ahi. Hijeh chun danthun koima sochatna neipon ahi. Ahinla danthu sochatna neilou ahile danthu chu jui da leu hen, chonset hi kit ding u ahi. Tijeh chun cross masang le cross nunga huhhingna hi Pakai Jesu Christa a bou aumin ahi. Hijeh chun John a chun ipi ti asei em ti ahile, John bung 16 a chun ihetsau ahin, hiti hin simdoh leng. Jesu, 14 chang 6 a, Jesun ajah a, kei hi lampi le thutah chu le hinna chu kahi. Keiya chelou chu koima Pa koma lhung poi, atin ahi. Hijeh Jesu Christan keima hi ipi kahi em ati em? Lampi kahin, thutah chu kahin, chule hinna kahi. Lampi, thutah, hinna kahi, ati ahi. Christa tilou a hi Pa kom lhung theilou ahi. Pakai, Pakai eiti chan chu koima vangam lhung ding ahipoi. Koi jongle vana um ka Pa lunglam bolpa bou chu, atin ahi. Keiya chelou chu koima Pa kom lhung pon ahi, atin ahi. Hijeh chun thulhung lui khang laiyin jong Jesu atahsan jeh uva danthu ajui u ahi. Thulhung lui khang lai jong Jesu atahsan jeh uva Pathen thu seisei abol u ahi. Thulhung thah eiho khanga jong hi Jesu itahsan uleh Bible thu seisei ijui diu ahi. Eima deidan dan a iche thei u ahipoi ti hi mol tah a ihetthem theina diuva ngailutna jal a kanam mite ho koma kahin sei ahin. Hijeh chun thulhung lui lai a kichai tai, thulhung lui abei ahitai, tu thulhung thah ahitai, itahsan uleh ahi jenge, ati jiuvin ahi. Ole, chuchu achaina dingin, itahsan le kichai jeng ham, iti mong mong ham ti chu, ana ve leu hen. Bible chun Paul in iti ana sei am. Rom bung 3, chang 31 a hin hiti hin akimun ahi. Ole, chuti ahile, itahsan jeh uva hi danthu kisumang a ham? Ahipoi, danthu kiphutdet joh ahibouve, ati kit in ahi. Hijeh chun itahsan jeh uva hi danthu kisumang ahitam ti, ahipoi. Danthu iphutdet joh diu ahi. Danthu a chu ipi kisei am? Keima lou Pathen dang nei hih in, milim anga kun hih in, na Pathen min mo mei mei sei hih in, cholngah ni thengtah a nit din geldoh jing jeng in, nanu napa jabol in, tolthat hih in, jong hih in, gucha hih in, jokse hih in, otcha hih in, ti ho aumin ahi. Thusom iti pa hi, sipah khat jong mang lou ding ahi. Hijeh chun Jesu Christa itahsan uva ahile, hiche dungjuiya hi ichon u angai jin ahi. Hichu tahsan ana toh bei chu thisa ahi. Hijeh chun cross hung lhun masanga jong miten tahsanna vanga huhhing chang. Tua jong tahsanna vanga huhhing chang ihiuvin. Hiche tahsanna vanga huhhing chang ho chun Pakai thu hi kajui lou thei ahi tapoi. Pakai thu hi keiman kadinpi lou thei ahi tapoi, ati jeh a. Kipah tah a Pathen thu banga chon ji ahi. Pengthah kahi tah chu me Pakai thu jui hih jong leng ti kiti chu pengsol ahi. Hijeh chun Pakai a mi pengthah chate hon Bible thu a um bang banga ijui ding. Bible in chulai chu isei le dihna chu mihing kihi nalai a tilou ding ahi. Mihing ihi jeh a chu ijui dinga Pathen in Bible hi eikoipi ahi jeh in Bible a um bang banga chondoh thei dinga hi pan ilah a, Pakai lamto dinga ikigot diu ahi ti hi ngailutna jal a, tu hinkho phat chomcha inei sung uva hi, Pakai mina, back to the Bible, Bible sei bang banga chon ding kigot te tia kahin temna ahiuvin, Pathen in athu phatthei eiboh peh tauhen. Amen.